Ni Lolo. Ano Ayun na ni ni Lolo? Lolo. Lolo, ayun na ni Lolo. Ayun na, pagkasam. Tulong. Wala. Ayun na ni Fish. Ni Fish. Ni Fish, ayun na ni Fish. Ano di fish? Ayun na ni Bird. Ni bird nga, bird. Bird. Ni Bird, ayun na. Ni Bird. Ay, naubutan mo na. Ni Bird. Ayun na ni Bird. Ni Bird. Ayun na. Ano di bird? Bird. Ni Bird. Ano di bird? Ni Bird. Hey. Ah, nagkarong ka na. Ano di bird? Very good. Ay, nani chicken. Krok, krok, krok. Chicken. Very good. Ay, nandiyan. Lizard. Lizard. Ano di lizard? Lizard. Ay na. Ano na lizard? Ano dyan nga to? Ay, nani mo kuhan? Ni Lolon? Ay, na ni Lolon? Ni Lolo. Ay, na ni Lolo?